Este carrito fue el que trajimos de Gregory. Vamos a ver si le hallamos la falla. Hasta el momento, por ahorita, no presenta ni una falla para mí. El motor se escucha perfectamente, no se siente que esté temblando ni nada. Responde muy bien al acelerador. Muy bien, dicen que después de un rato, cuñado, deja de correr, se baja hasta 20 millas por hora y luego hasta que se apaga ya no prende, tienen que ir por él. Vale, mando irnos muy lejos. ¿Dónde aquí en el pueblo? Pero dijo que la vez pasada se fue todo hasta Corpus. Eso va a ser un problema, a ver cuándo presenta la falla. Yo ando pensando algo con la pompa del gas, pero vamos a ver qué pasa. Vamos a ver que se caliente, ¿me entiendes? Y luego ya comienza a fallar y luego la dejan que se enfríe. Vamos a ver, porque estos carros hoy en día están canijos. No, la voy a traer de ti porque si no paga nada. Problema, miren. Este carro ya no camina más de eso. Ahí se quedaremos en la carretera, le dimos como una, ¿qué sería? ¿3, 4 millas? No, unos 6. ¿6? Y aquí venimos despacio por toda la orilla con las emergencias. Ya no responde y la check engine light está blinqueando. No, eso es lo que hace este carro. Y dice el cliente que si lo apago ya no prende y tienen que levantarlo y llevárselo. Sí me hizo una fallita media como tironeó. Oh my God. Esto es malo y bueno para mí. Malo porque al parecer es algo más, y bueno porque está blinqueando la luz y está haciendo el problema. Bueno para mi escáner, que chanta podemos hallar la falla. Pero aquí venimos. Ojalá que le encontremos la falla a este carrito para poder arreglarlo y que se va para atrás para Gregory, porque ya lo habían traído aquí con un mecánico y según se lo habían llevado estaba jalando todo bien y no siguió con lo mismo. Después de 15, 10 minutos ya venimos entrando al pueblo y guacha, no por la orilla, y este es el pedo que hace. Mira, aquí vengo la pata nomás puesta arriba del gas, casi nada, pero cuando le piso mira lo que pasa, las revoluciones, y mira la velocidad. Mira, se está parando el carro, mira la revolución y el carro ya se va parando. Mira, no arranca, va para abajo y voy de bajada, le suelto y le piso otra vez solo. Mira, le pisé toda la pata hasta abajo y comienza a agarrar despacito velocidad. La luz todavía viene blinqueando. La luz del motor, problemón. Que ya estando parqueados aquí se quitó la pinche luz del check engine light. Pero, mira, si le aplanamos al gas, guacha, mira cuñado, ahorita mira. Va, ya no falló, ahí está. Entonces ahí se la va a peliscar. Ojalá que nos ayude. Ya valimos madre. Aquí aventó el... Ahorita se sube aquí usted tantito. Aventó el cilindro 4 por acá. Vamos a hacer algo. Un tornillo aquí, otro acá, 4 tornillos. Ya lo leyó la computadora. Ahora, ponle en cambio, para adelante. Le vas a pisar al gas y al freno, cuñado, despacito. A que comience a temblar, tú lo vas a sentir. Es que cuando hace la falla, mira, aquí está parejito, mira, ahí va. Dale más. Dale más. Ya no falló. Pinche carro ya no falló, vato. Chingada madre. Ahí está jalando bien. ¿No está prendiendo la luz, no? ¿El check engine light? No. Está prendida, pero ya no falló. Yo no fui. Hijo de su pinche madre, man. Está bueno. Voy a manejarlo otra vez a que haga la falla. Qué pinche carrito. Y parece que otra vez está haciendo un problema. Fíjate que está curioso porque es cuando lo tratamos de arrancar como recio, como what? Y es cuando hace la falla. Mientras tanto no lo hace.
No crean que andamos chacaleando los carros y esto y lo otro. Esto es en el modo en que hagamos la falla. Si lo apago y lo prendo va a jalar bien todo el rato, pero cuando lo quiero arrancar necesito es cuando hace la falla. Ahorita ya la viene haciendo, ya nos deja correr más de 20 millas. Y vamos otra vez a buscar el problema. Mira, a ver si nos enseña Misfire. Ojalá que nos enseñe Misfire. Este carro tenga programa para detectar fallas. El software de este carro. Ahorita está jalando perfecto, ¿ven? No está temblando el motor ni nada, está presentando las fallas. Pero mira cómo lo vamos a hallar. Ya está en drive. Tiene el drive y le va a pisar el gas y el freno. Un poquito, písale. Sale. Sale. Lo mismo que ahorita. Ya no. Ahí está. Ahí. Bueno, dale. Que nos haga más seguido. Ahí está. Voy. No sé si me alcanzan a ver aquí. A ver. Aquí, suéltale. Hazle otra vez. Sale más. Ahí está. Está. Vamos a quitar esta. Dice que esta es la falla. Y al parecer me dice que esa es, pero al parecer no. Vamos a quitar otra. Hace la misma cosa. Otra. Para mí es algo más, no es de esto. Me dice que es este el 4. No, eso no es la falla para mí. Es algo más. Aunque me diga que el escáner que es el 4 no es. O a menos que sea. Problema, el carro está jalando al 100, no tiene problema. Ahorita no hay código, mira, 0 código. Vamos a leerlo. No tiene problemas el carro. Pero cuando comienza a prender, porque lo apagas y lo prendes y jala como si nada. Está jalando bien. Pero cuando lo vas y lo manejas, prende la check engine light y me sale que este está fallando. Pero yo ya lo desconecté y no está fallando. Lo que voy a hacer, si esta es la falla, el 4, 1, 2, 3, 4 me dice, cylinder 4, escúchenme, el cylinder, no ignition coil, los voy a cambiar. So, si este es el problema me va a aparecer en el 3, vamos a hacer eso. Me aparece el 4, cuñado, pero ¿sabes qué? Pienso yo, aquí, al 3. Sí, ahorita lo vamos a manejar otra vez, prenda la luz y si me sale el número 3, entonces sí es este. Si no me sale, no tiene aceite, fíjate adentro. No estará jodida la tapa. Quítalo ese. No tiene aceite para adentro. A lo mejor puede ser la bujía o sabes, mira, este es el 4, vamos a poner el 3. Ahorita la computadora nos de, si el problema es el coil, y así nos vamos a ir, vas a ver, hasta que lo vamos a hallar. Si el problema es el coil, por eso te digo, nunca van. Aquí, como mecánicos, a nosotros, amárrate para que no estén haciendo ruido en la mugre. Amárrate tú. Eso yo. Nunca nos va a salir manejándolo así. Pero allá ya le dan arranque un poquito más fuerte para que salga. Mira, ves, de hecho no prende. Pero para que ya fuera prendido ahí. Pero es como te digo, es algo que a la larga le está afectando, cuñado. Y cuando prende el check engine light te pone en safe mode. Bueno, mira, lo que vamos a hacer aquí, fíjense. Esta es la única forma que lo podemos hallar. Dale, cuñado, como que vamos a arrancar. Dale hasta abajo. Mira, ahí quiso. Bueno. Ahorita nos lo va a hacer. Dale aquí para acá. Por otro lado. Dele, cuñado. Dele. Ahí va a salir. Ahí va, ¿no? No. Ahora no. Vaya chingada, no salió, güey. A la madre, ahora qué chica vamos a hacer. Date la vuelta. Oye, tenían el conector o qué del coyo.
¿Eh? ¿Por qué lo cambiamos, chingay? Así no nos regañan, dale más para allá. Tienen que andamos calando el carro, no se van a enojar. Dale, ahí está abajo. Está bueno. Oye, pues ahora, güey. ¿Qué onda, cuñado? Dale que Dale para la carretera. no viene carro. Está abajo. Todo. Ay, quiso, ¿no? ¿Lo notaste o no? Chingazo, todo así. Mira ahí. ¿Y cuándo le suelto? Mira, ahí va, ahí va. No. ¿Cuándo le suelto? Ay. ¿Qué será? Bueno, nomás le cambiamos el collo de un lado para el otro. Súbele el vidrio. Que nos va a dejar en vergüenza esta cosa, dale. Ya no lo hizo, güey. Pues ya, lo arreglamos. Vámonos para atrás, vamos a chequear el collo. Ah, no sé, güey, neta. No sé, vamos a chequear los alambrados y el collo. No puede ser posible este jale, güey, que... No, de veras, no. No sé. No sé, y le voy a cambiar la bobina para atrás. No sé por qué no. La verdad, por qué no está jalando. Pero nada más movimos una bobina de un lado para el otro. La botita, cuñado, la bota de estos carros así son del collo. Oh. Que a lo mejor tocó que acá estaba saliendo una chispa para un lado o algo. De veras, güey, porque no puedo creerlo. De veras, hay que chequear. 5 pisones buenos. Le voy a cambiar esa voz. Hijo de la chingada, embrujado. ¿Ahora? ¿Qué hacemos? Chingado, güey. Hijo, eso no me gusta eso. De veras, no me gusta porque no pude. A mí, ahí está el problema, ahí por ahí lo voy a buscar ahorita, pero hijo, eso es peor para mí. Hijo, le hicieron todo y jaló bien, pero ya llegando allá a Corpus, volvió a hacer lo mismo otra vez. Y yo le conecté y le desconecté el código, fuimos y lo calamos y volvió a fallar, todo el conector no es. La única es que no hayan puesto bien la bota ellos para adentro, algo hayan puesto mal. Eso ya se conectó al escáner. Ahí dejamos el escáner, mira, evitando se lo roben. No, hombre, vato. Bueno, vamos a cambiarle la bobina para atrás, vato, no sé. Primero, la falla estaba aquí. Aquí, vete. Vamos a checar este conector. Cámbiame las bobinas tú. Yo voy a checar este conector. La falla estaba aquí. Y yo no le hallo nada mal. Voy a pelar tantito esta lámpara. Ponle para atrás. Ahorita le hago, no puedo. Aquí está la falla. Mira, cuñado, dónde está la falla. Miren eso blanco. Esa es la chispa. Está brincando para un lado y está haciendo corto. Ahí está la falla, de veras. Esa es la falla. Bueno, se le encontró el problema a este carrito embrujado que se vino desde Gregory. Fuimos a traerlo. Yo sabía bien que algo así iba a ser. Este es donde está la chispa pegando, porque mira, si checan los otros, ninguno tiene eso. Ninguno. Entonces a este carro le hicieron tune-up, le cambiaron bujías, pero no le cambiaron las botas estas. Y no se chequearon, no se fijaron que la bota tiene un agujerito. Tocó la casualidad, ¿verdad? Que no quedó en la misma posición allá. Pero es lo que pasó la vez pasada. Le cambiaron bujías y todo y se lo llevaron. Y a ratito comenzó a hacer lo mismo. Sí, pues brinca la chispa de ahí. A un lado para... Los que saben me van a entender. Para un lado aquí de la... Esto es fierro. Y sí, bajito no. Pero cuando ya avientas bastante chispa, le aceleras. Comienza a brincar la chispa y se comienza a proteger el motor. Así me pasó con el carro de este vato Serna, güey. De Freddy Serna, de su hija, de veras, lo mismo, los cables eran y lo mandaban a la fregada bien gacho el motor, pero no, ahí está, necesita la bota, es todo lo que necesita. No me hacerlo para atrás. Problema resuelto. A la mera verdad,
Cuñado, Sí, las aventó con. se aventó usted también. Bueno. Bendito Dios que nos da sabiduría, hombre, para... Ahí está el problema. Ese es el problema, de veras. Brincaba la chispa para un lado, cuñado. Y te apuesto, si le buscamos ahí por ahí, se va a ver el chispazo donde pegaba. Y donde está quemándose. Pero traté de ver así, y mira, nomás donde lo toché. ¡Pac! Mira, aquí, ahí está la prueba donde pasa la chispa, mira. No es mentira. Ah, qué malo. Mira, ahí está la prueba. Ahí está la prueba. Solo se quebró, solo. Solo se rompió. Esa es la prueba. No hay duda. Una bota. Y ordenarlo. La parte. Y cayendo la parte, pues. Este carro se va para atrás para Gregory manejando y sin problemas. Bendito Dios. Gracias sea, Señor.